Olur nerede? Arkadaş gel. Burada çek. Üç yok, tamam. Erhan. Ben bu işte bambucu sahibiyim. Ha, buranın sahibisiniz. Nasıl olmuş bir bilginiz var mı? Işte. Araç mı sıkıştırmış? Bilmiyorum, araç mı sıkıştırmış da. Daha önce kaza oldu mu hiç burada? Çok burada aşırı oluyor. Buraya çok mu şükür abi? Ha, bu ilk değil yani. Yok. Buranın sayısı yok. Yok, burası çok süratli bir yol olduğu için.